Anhte mungdan a shang lawt lu hkra, ningsaw tsang rawng ni hkring hkye shaw na nga sa. Ru yak yin tup hkrum hting shagu shaja nsin, Wunpawng mungdan shang lawt ten sha awng dang na, shang lawt chyinghka majan pa ginra, hpyen wa htum hkra bawt gasat kau na, grau grang ai shang mat hpyen la ni, amyit sharawt tsang hte hpye hpye ap taw na, shang lawt chyinghka majan pa ginra, hpyen wa htum hkra bawt gasat kau na, grau grang ai shang mat hpyen la ni, amyit sharawt tsang hte hpye hpye ap taw na. Wunpawng myu hte mungdan a shang lawt lu hkra, ningsaw tsang rawng ni hkring hkye shaw na nga sa. Ru yak yin tup hkrum hting shagu shaja nsin, Wunpawng mungdan shang lawt ten sha awng dang na, shang lawt chyinghka majan pa ginra, hpyen wa htum hkra bawt gasat kau na, grau grang ai shang mat hpyen la ni, amyit sharawt tsang hte hpye hpye ap taw na, shang lawt chyinghka majan pa ginra, hpyen wa htum hkra bawt gasat kau na, grau grang ai shang mat hpyen la ni, amyit sharawt tsang hte hpye hpye ap taw na. Anhte masat da ai aten dingsa rit hte gaw, ya teng kaw na, mung shawa, dap shawa hpe sa la na ai hpawng hpe i, anhte hpang wa sa na re. Anhte hpawng hpe grai hpang shi yang, ndai hpawng hpe i, ndai hpawng Karai Kasang lawm ya u ga chye i, ndai hpawng hpe i, Karai Kasang kaw ap nawng ai lamang, du hpyi ap nawng lamang rai na re. Ya ten hta i, anhte tsawra hkungga ai, anhte na hpabu sara, Reverend Nba Za Awn kaw na ndai hpawng hpe i, du hpyi ap nawng ya matu, sara hpe tsun shaga ai law. Shinggyim masha a hpaw hpan mahkra hpe Karai Kasang nang hpan nna, tinang a matu awng dang ahkaw ahkang hpe jaw ya nna bau maga nga ai, hpa madu asak daju Karai Kasang Wa e, chyeju kaba sai law. Lahpawt nang madu jaw ya ai chyeju ahkying aten ngu ai, 2012 ning, shata baw 1, nhtoi 7 ya jahpawt hta, Rawt Ninghkawng bawk nu ngu shingteng amying jaw da ai ndai bawk nu kata gaw, na nshu nsha ni ndai hte mi hpawng de nna, Wa a man hta anhte rau sha ra ai mungga ni hpe hkam la na matu, ahkying aten jaw ya ndai majaw, chyeju dum ai. Ap nawng mayu lam gaw, dai ni mung shawa, dap shawa hpe sang lang dan ai zuphpawng mahkyen hpe anhte galaw hpang wa ai re majaw, ndai zuphpawng mahkyen galaw wa ai ahkying aten hta, zuphpawng hpa-awn woi awn ai na a shadang sha, anhte hkuklum hkam du kaba ntsa hta mung, Karai Kasang shaman ya ai n-gup makau, nyan hpaji n-gun gaw atsam marai hte, ndai mahkyen lam nnan hpang kaw na matet rin hpa, Madu jaw ya atsam hte woi awn lu u ga, shaman ya mi. Dai hta rau na, dai ni anhte mung shawa dap sara ni, na la ging ai mungga hpe htawn shalai ya na, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap, dap awn daju du kaba wa ntsa hta mung, shi a n-gup makau hpe hkaw ya, atsam marai nyan hpaji, machye machyang hpe jaw ya, hkam kaja kabu gara ai shawng awng ai lam hpe jaw ya nna, mungga hpe htawn ya lu u ga, shalai ya lu u ga, tsun dan lu u ga, shi hpe Chyoi Pra Wenyi shaman ya nna, up hkang ya i. Satan a mahkyen lam yawng hpe Madu yen seng kau ya nna, ngwipyaw ai simsa ai hte anhte hpawng de lu u ga, anhte hpawng de ai ndai makau grup yin hta, chyoi pra ai lamu kasa dap jung bau sin nna, na a Chyoi Pra Wenyi lam woi kata hta anhte yaw sha hpawng de lu u ga, n hkru n kaja ai myit mau mat ai lam yawng hpe Madu yen seng kau ya nna, mai kaja ai, tengman ai, kabu gara ai, simsa ai, tsawra lam hta anhte rau sha hpawng de lu na chyeju jaw ya mi. Dai ni ndai zawn, zuphpawng hta sa du shang lawm ai, mung shawa, hpyen shawa masha yawng anhte ntsa hta mung, na a chyeju de dai ni na la ging ai, mungga ni hpe anhte myit masin hta kabu gara hkam la let, shawng nna Wunpawng sha ni a rawt galu kaba ngwi pyaw ya simsa lam hpe she, anhte myit mang sa lu ai chyeju mungga ni anhte hkam la lu u ga. Shanglawm madu taw nga ai na tsawra ai amyu masha ni yawng hpe mung Karai Kasang shaman ya mi, ngu nna, lahkawng ndai hpawng mahkyen lam hpe re nhpang shi yang, anhte mahkyen lam mahkra hpe mung ndai hpawng chye makau grup yin, ndai Htingnu hpe mung, anhte langai hkrai ntsa hta mung, Madu up hkang bau sin ya myit ga, ngu nna, anhte hpe lam woi nga ai, anhte hpe makawp maga nga ai, anhte hpe shaman nga ai, anhte hpe hkye la sai Madu, Yesu Hkristu ning san hta shakawn let, shawng nnan akyu hpyi ap ga ai hpa Madu asak daju, Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Wa hpyi hpyi ai, anhte tsawra hkungga ai, up sara hpe grai chyeju wa sai law. Ani, mung shawa, dap shawa, hpe sang lam dan ai hpawng kaba hta lu sa ai, Wunpawng Ram Shanglawt Hpung, Ginjaw Kawmiti, dinghpring salang, Wunpawng Ram Shanglawt Hpyen Dap, dap wa maju hte, Ginjaw Kawmiti salang ni, magam dap, magam dap shagu na, hkawan kawa ni, mung re shawa kanu kawa ni, jawng sara sarama ni, ginjaw, amyu shayi kawmiti kaw na du sa ai, amyu shayi kanu kana ni, yawng hpe e, hkungga gara lam shawng hte i, kabu gara hkap la lam shawng tsun shana dat nngai re. Ya dai kaw na, dai na mahkyen hpe i hti kau na nngai re. Grau langai, hpawng ngu gun ni, langai, anhte du kaba, hkying htang gawn shawng, dap awn daju, mi dai ni na mungga jaw na re. Hpawng hta e, du kaba karing awn, Laiza munggu hkam du, hpawng awn hku na galaw lam re. Grau lahkawng, hpawng hkyen, langai, Wunpawng mungdan, yu sha daw hpe hkungga jaw na, mungdan hte mungdan sha ni a matu asak ap nawng mat wa sai, myit rum share shaga ni hpe i, baw bung hkungga jaw na, tut nna nawng mat ai re. Lahkawng hta, hpawng awn hku na, hpawng hpaw ga shaga na re. Masum hta i, Wunpawng mungdan Shanglawt Hpyen Dap dap awn daju kaw na, ya dai na, mung sa, hpyen sa hte seng nna, sang lam karan dan na, ten rai na re. Mali hta, mungdan mahkawn hkawn na re, manga hta hpawng ngut sai lam, ndau shana na re lam hpe i, hpawng mahkyen hku na me i, shawng hti shana dan ai re. Myu sha daw hpe i, hkungga jaw. Hkungga jaw. Mungdan hte mungdan sha ni a matu, asak ap nawng mat wa sai, myit rum share shaga ni hpe, baw bung hkungga jaw. Hkungga jaw. Chyeju wa sai, hkungga. Hpawng hpawn kaw na, hpawng hpaw ga shaga na nngai. Dai ni, 2012 ning, January shata 27 ya shani ning na, Karai Kasang a chyeju kaw pyi, dai ya ten byin taw nga ai, mung shawa dap, mung shawa hte seng nna, mung shawa dap shawa hpe sang lang dan ai hpawng hta du sa nga ai, tsawra hkungga ai, dap awn, ju hte i, ginjaw salang ni, magam dap, magam dap kaw na, hkawn kaba ni, mung re shawa kanu kawa ni, ginjaw amyu shayi kaw na, anhte a kanu kana ni, jawng sara sarama ni, ramma shayi shadang sha jawng ma ni yawng hpe e, kabu gara hkap tau hkungga ai lam shawng shana dat nngai re. Maning kaw na anhte byin taw nga ai, majan hpan hte seng na mung, dai ni na anhte mung shawa dap shawa ni chye ging chye ang ai, mung masa, hpyen masa hte seng na mung, anhte na tsawra hkungga ai, kanu wa, awn daju kaw na me e, sang lam hkai karan dan na re. Dai re ai gaw, anhte hpawng hta du sa nga ai ni yawng, zing sha, myit lawm, hkum lawm, madat na ga, anhte Mungdan hte mungdan sha ni a rawt malan, hkun la wa htu, manu dan ai, ahkau shang ai, hpawng rai u ga, nna i, hpawng hpaw ga hpe i, shaga dat nngai re, dai rai. Mahkyen hpawng hku na, hpawng hpaw ga hpe i, shaga la ngut hpang, mahkyen sum hte maren, anhte tsawra hkungga ai, dap awn daju kaw na, ya ten na, mung masa, hpyen masa hte seng nna, sang lang hkaran dan ai mungga jaw na re, tsawra hkungga ai, Wunpawng Mawdaw Shanglawt Hpyen Dap, dap awn daju hpe i mungga jaw na matu, jin dat ai law. Shawng nnan, hpan Karai a ningsang chyeju ni hpe e shawan nngai. Ya dai ni, Laiza Maklum kata, Wunpawng Mungdan Shanglawt Ginjaw dabang chyum ai Laiza kata awang kaw nna, tsawra ai, kamhpa ai, nu wa, mung shawa ji nban hte, shanglawt asuya magam gun, share shagan myit rum ni hpe e, ginjaw a matsun hte maren, ginjaw a masing hte maren, ya yang e, du hkra, anhte ginjaw komiti kaw nna e, woi sa nga ai mung masa lahkam, hpyen masa lahkam ni hpe e, dai gaw nungdaw mi rai na bai, tsun hti dan na, tsun sang lang dan na, hkum na ai, hkawhkang lu ai majaw, kabu ai. Dai ni, nu wa ni hte e, dap shawa hpe e, ndai kaw e, ya dai ni du hkra, anhte Wunpawng amyu sha ni a, Wunpawng mungdan sha ni a, sanat laknak lang ai, rawt malan majan, lam yan ndai hta e, anhte gara hku na e, hkawm sa nna kaning rai n gam hta e, bai du wa nga saga ai, ngu lam hpe, sang lang dan na matu re, ndai gaw anhte ginjaw salang ni law law, shara shagu hta lit gam ai kaw e, ngai gaw ndai Maklum kata kaw ang ai hku re. Rai yang e, ndai kaw e, tsun mayu ai, anhte lai wa sai, 1960 ning, 61, ndai daw kaw nna, sanat laknak lang ai, Wunpawng amyu hte mungdan sha ni a rawt malan majan, masing hku na mung shawa, laknak lang ai rawt malan majan masing ngu ai hku na anhte sa wa gaw, shaning 50 ning lau hpai jan wa nga saga ai re. Rai yang e, ndai ten hta anhte sa wa lam hta e, anhte ninggawn mung masa lam yan ngu ai, shing n rai, dai ni na anhte Wunpawng sha ni a amyu sha lam yan nga ting jaw ai sha re. Anhte a amyu sha lam yan, shing n rai, anhte a rawt malan lam yan ndai hpe, kaning re ai mung masa myit jasat hte, kaning re ai mung masa pandung hte, kaning re ai hpyen masa pandung hte, kaning re ai ladat hte hkawm sa wa ga, ngu ai, masa lam yan kadun mi sha re ai, rai timung, hkum tsup ai, ninggawn mung masa lam yan ngu ai, mung masa gran da, anhte ninggawn mung masa lam yan ngu laika bu anhte lu ai re. Dai gaw e, mung shawa laknak lang ai rawt malan majan masing ndai hpe gara hku sa wa na, ngu ai hta e, majan ndai hpe e, mung masa majan hte sanat laknak lang ai majan, ndai lahkawng hpe kapyawn nna sa wa na, ngu ai policy kaba re. Majan a policy hta ndai hku re. Dai majaw gaw, ten shi a salawat, ginjang ye, wa jaw ai ten hta, mung masa chyinghka hpaw nna, mung masa ku ntsa e, tsun shaga na mungga hte jahkrum kau ai lam, mungga hte jahkrum yu ai lam, kanyet hkat ai lam ndai hpe, tingnyang galaw lai mat wa. Ndai gaw, anhte a ninggawn mung masa lam yan kaw nan, anhte a rawt malan na, gasat sa wa na policy hpe nan, mung masa majan hte, sanat laknak lang ai majan, majan hpan lahkawng hku na, kapyawn na sa wa na, ngu tawn da ai re majaw gaw, mung masa majan hku na galaw ging galaw ang ai ten hta, mung masa majan man hpaw nna, mung masa majan maw mat ai. Dai hte maren dai n mai sai nga jang e, ndai langai mi rai nga ai, hpyen masa hku nna ai, sanat laknak hte sa ai majan, ndai hte bai matut sa. Ndai gaw, jaw dik ai lam re, ngu nna hkam la nga ga ai re. Re majaw gaw, 1991 ning hta e, sanat laknak hte re majan hte kapyawn na sa wa ai majan ndai hpe, grau nna madung, grau nna nang lak nang ai majan hpe, mahta nna anhte galaw mat wa. Rai timung, 1993 ning hta mung masa chyinghka hpaw nna shaga yu ai lam galaw saga ai. Rai timung, mung masa bandum tawn ai wuhpung wuhpawng langai mi rai nga ga ai hte maren, mung masa bandum de du na hkun na tsun shaga wa lam n nga, laknak lang ai hpe sha mara shagun na, laknak tawn kau na hku sha tsun shaga wa ai re majaw gaw, jahkrum ai lam, mung masa ku ntsa wa jahkrum ai lam gaw, n mai mat ai majaw, matut na bai gasat ai ladat hte bai matut ai. Dai gaw, 1993 ning, bai 1972 ning hta kalang bai kalan hte nga nna, bai mung masa chyinghka wa hpaw na gap hkat ai lam bai, gan jahkring nna tsun shaga ai. 1981 hpang kap hkra mung kalang ai bai tsun shaga yu saga. Hpang jahtum gaw, anhte a Madu a gam ka hpe, Madu Chyum hpajang ai mungdaw re ai ngu nna, ndai mungdan a npawt nhpang tara upadi laika hpung kaba gaw ka bang ga nga shaloi, mu ma hti hkai di ngu na i. Ya na ningbaw kaba, ningbaw wa Zawng Hkra La tsun ai, shi nan lawm nna, shi nan tsun shaga gaw, hpung gaw ai lawm ai rai nna, shi tsun tsun ai. Mu ma hti hkai di ngu na i. Myen amyu kaba lai lai hku na, Wunpawng amyu sha ni hpe shamyit kau na masing re ai majaw gaw, anhte hpe shing re Madu a gam maka hpe Madu gin shalat ai, Madu hkinjawng ai ahkang aya hpe n mai jaw ai, mu ngu hpa baw mu kun n chye, mu ma hti hkai di ngu na n jawn tem, shing re majaw bai gasat matut ra. 1990 ning jan hta, 90 ning daram hkan na e, bai tsun shaga wa gaw, hpang sum ning na ai hpang she, 1994 ning hta gaw, gap hkat jahkring hkra rai nna e, bai majan ngu gaw, shaning ten sha a galaw wa, shanhte Myen asuya galaw ni mung n dan ai, anhte rawt malan ai ni mung n dan ai, shanhte Myen ni n sum ai, anhte shanglawt, laknak lang ai rawt malan hpung ni mung n sum ai, kadai n sum ai, kadai n dan, ning rai gaw, mung masa hku na she mahtai tam saga, nga nna e, Myen ningbaw bu hkyung ni tsun shaga wa majaw, rai sam ai, ngu nna e, anhte gaw gap hkat jahkring kau dat ai 1994 ni, gap hkat jahkring nna, mahkoi wa, mahkoi wa ngu na mung masa hpe tsun shaga na matu la mat wa ai, nyi la hkan ngu ai, mungdan a, munghpawm a, n ru n ra re dinghku manghkang hpe hparan kau na, tsi kau na matu hpawng ai mungbawng zuphpawng rai nga ai, nyi la hkan ngu ai, nyau napyin nyi la hkan de mung sa ai, rai timung, nya la hkan gale mat ai. Dai majaw gaw, 17 ning tup wa e, dai nya la hkan ten da 14 ning tup, alaka be be, anhte lachyum pru ai ten lahpawt mat ai, gap hkat gaw jahkring tawn nga, asuya nnan pru jang ai, mung shawa asuya paw pru wa jang she, ndai mung masa asuya paw pru wa jang ai, tsun shaga mu nga na masu tawn hkrum ai, anhte masu hkalem kau ai katu sha, anhte. Dai majaw gaw, 17 ning tup she Anna mat wa, hpang jahtum gaw, mung masa n lu shaga ai sha, dai na hta nga ye, roi jahkroi mu gaw, anhte katu hkya saga ai. Dai roi jahkroi ngu nna, lanat hta ngu nna tsun ai ndai hpe, anhte madat ai, n ang ai re majaw, madat ai. Wunpawng amyu mi htum htum wa u ga, anhte tengman ai lam, anhte tara ai lam, anhte jaw ai lam hta anhte tsap na, ngu nna, du baw asak law law arang bang na galaw wa sai bungli hpe, dai hku sha n mai shangun ai. Dai majaw gaw, lanat hta nga gade tsun jang n dat ai, madat ai. Shanhte nyan ai, neja tsawng dat hkap la kau mu, da ye, neja tsawng dat mu gaw, dai bai shanhte bai tsun dan kau ai ye, တကယ်ဆိုရင် နယ်ခြားစောင့်တပ် ဖွဲ့စည်းခိုင်းတာ KIA ကို သိက္ခာရှိရှိ လက်နက်ချခိုင်းတာပဲ, da ye. သိက္ခာရှိရှိ လက်နက်ချခိုင်းတာပဲ nga gaw, ye, dai gaw, သိက္ခာ nga hte လက်နက်ချ ngu n nga le, ye, mungkan ga, nye ni chye tsun ai. Dai hku rai majaw, bai na, ye, ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး lu hkra, da. ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး ngu gaw, shanhte na gaw, shanhte a hpyen ai kadai n nga ye, sanat langai mi pyi gaw n woi mat ai, sanat lang ai kadai n nga mat na, shanhte chyu sha sanat lang na, shanhte a sanat yawng hte anhte madi jahkrit nna na, up sha nna, hkrit gari na ye, jasi ai kahte na na, hkrit nna ye, up sha lu dai hpe she, mayam hpa, ye, up lu dai hpe she, ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး ngu ai rai majaw. Hpa majaw nga, ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး ngu gaw, da ye, လက်နက်အပြည့်အပိုင် စွန့်ခြင်း ngu ai da ye, လက်နက်အပြည့်အပိုင် စွန့်ခြင်း da, hpa mung masa n re, ndai hku na, ye, tsun dan ma. Dai ning rai re majaw, lai wa sai 17 ning tup mung, ye, mung masa hku nna e, tsun shaga na, ganja re zawn zawn ai na, n rai mat ai, ye, masu hkalem kau ai, katut sha. Mung masa ngu ai, ga hkum ndai pyi gaw tsun shaga lang na grai yak ai, munghpawm ngu ai a lachyum, English ga rai nga ai, federal ngu ndai hpe tsun lam grai yak ai, ning re ai. Re majaw gaw, anhte hpe lanat sha nga yang e, ye, n sha ai, ye, lang lang n jahkrat ai sha, anhte hpyi hpyi rai nna e, ye, htim yang htim wa yu ga ngu na, nga taw nga ai ten hta, kaja wa mara tam nna htim dat ai. Ye. Dap 3, dap dung 15 a ginra rai nga ai, Tahkaw Krung e Gumsen Post ngu ai, section post sha re, marai sin matsat sha nga ai post ai hpe, Myen mu mit ဗျူဟာမှူး, i Awng Tu ngu ai, ဗျူဟာမှူး langai hpyen hpung woi lung wa hkra din na, wa htim ya. Rai timung, anhte hpe hpan da wa, tara nlang ai ni hpe matsat ai wa, anhte a, ye, hpan Madu Karai Kasang gaw, n ra, n tara hku na galaw hpe n ra ai rai nme, shi dai gaw, ဗျူဟာမှူး wa hte woi lung wa hpyen hpung ni, shanhte shawng sanat shangai na wa htim ai rai timung, kaya hkrum mat ai. Hkawng masum ya kri ai n lu ai, re kaw nna anhte sadi jaw yu ai, rai sai kun, anhte majan wan jahkrawn kau dat na law, nang teng teng myit yu na galaw sai amu re ai ndai gaw, ngu nna anhte shi san sai, tai mu hpe atsawm san yu ai. Sadi jaw ai, ten ma jaw ai, shi dawdan na matu ten jaw ai. Rai tim shi, grai gawng ai e, grai rai dum ai, laknak hpe sha kam ai, hpyen n-gun hpe sha kam nna ai, re majaw, majan ndai maning na, ndai Jun shata 9 ya shani kaw nna gaw, anhte koi yen nan n lu mat wa ai, hku nna ai, gasat ra mat wa ai, anhte a amyu hpe, tinang a hkum hpe makawp maga la ra ai majan ndai hpe, anhte maw man wa gaw, ya e shata si matsat rai wa nga saga ye. Dai majaw gaw, ndai hku na bai galaw mat wa ai ten hta, anhte sanat shangai ai gade n na yang e, gap hkat jahkring na lam tsun wa, shaloi gaw anhte mai ai hkrum yu ga, ngu ai. Shaloi gaw anhte gaw gap hkat jahkring na mung masa shaga na rai mung, ngang ngang kang kang re hku nna, sakse sakgan hkrak tawn ai hku nna she, amu galaw ga, ngu, shi gaw, ni ku di we de, ye, ndai mung dinghku majan gaw, ပြည်တွင်းစစ် ngu hpe shi n lang gaw, dai ni du ga shi n lang ai. Atsawm sha, nu wa ni, ye, magam gun share ni, atsawm sha shi a media kaw ai anhte mu ai, ye, လက်နက်ကိုင်ပဋိပက္ခ da, ye, laknak hte ai, ye, mung masa n lawm ai, lang su gamawng ai, gabrawng ai hpung ngu lachyum re, သောင်းကျန်းသူ da, ye, အကြမ်းဖက်သမား da, ye, dai ni e mungkan hta grai n ra ai, ye, ndai အကြမ်းဖက်သမား ye, terrorist ngu, terrorism ngu ai, ye, mungkan e grai n ra, dai gaw anhte shakap ai, ndai hku na re. Dai majaw gaw, anhte gaw, dai shaloi ngu sai, gap hkat jahkring nna mung masa she shaga na nanhte myit rawng ai rai gaw, atsawm sha sakse sakgan nga nga, ye, ngang ngang kang kang re hku na di ga, လက်မှတ်ထိုး ga, ဆန်ထိုး ga, ngu yang ai, myen ni n hkraw ai, ဆန်ထိုး n ra ai da, anhte a dap hpe gaw, ye, June shata 9 ya shani byin ai rai nga ai, 18 ya shani e, ndai shi dap ni hpe matsun ngut sai da. Mai sa dai matsun ai laika anhte madun mi ngu gaw, shu wet hte, ye, lawa hte sa tawn da ai mi sek re majaw gaw, n madun lu ai da. Rai jang, anhte nang n di lu nga jang, anhte n di lu ai ngu de gale mat nna, laja yang gaw VCS woi awn ai, ginjaw a dat kasa hpung ni hte shaga kaw ai, ye, n hkrum mat wa gaw, dai re. Anhte gaw, ye, လက်နက်ကိုင် ye, sanat laknak hte galaw hkan na me gap hkat ai majan n re, ndai ye. Amyu shawa, dai ni, Karai e jaw dat ai ahkaw ahkang, shinggyim ahkaw ahkang, shanglawt ai ahkaw ahkang, democracy ahkaw ahkang, mungdan sha ahkaw ahkang, ndai ni hpe bai lu la na matu, ndai lam ni hpe tat sum galut kau nga ga ai re majaw, ndai hpe bai lu la na matu she, yaw shada ai, bandung tawn ai, mung masa bandung nga ai, ye, amu re majaw gaw, ngang ngang kang kang, sakse sakgan nga nga, galaw ga, ngu nna anhte tsun shaga ai re. Rai timung, shi hku nna gaw, sen mung n htu ra la, ye, dai hku gap hkat, ye, jahkring ga. Shanhte gaw, anhte, shanhte hpe June shata 9 ya shani byin ai amu ndai hpe, 13 ya shani e, anhte, shi e la yu, shi myit n lai majaw, i matut na gasat ai, i hpyen n-gun jan na shara shagu gap wa na tai ai majaw, anhte tsun sai, i majan wan jahkrawn kau dat na, ngu na tsun ai hte maren, kaja wa, ginjaw komiti wa sung sung anhte myit yu nna, ningbaw kaba nan majan gaw amying, i shapraw kau dat ai re. Dai kaw nna gaw, shi mi grai rai nna, lam taw nga, lam hkrun lam re ni shi n lu hkawm ma sai, anhte jahten kabai wa ya sai. Shanhte shata matut mahkai na lam gaw mahkra dan di, ye, kau ya sai. Shada hpyen karum hkat na, hpyen n-gun lu na de mung, anhte pat kau ya, ye, rashin, machyu pala sa jaw jat ya hkat na lam de mung, anhte, ye, pat kau ya rai nna, shadeng kau dat ai, ye, majan baw dat ai shaloi gaw, shi ram ram nyam mat wa ai, ye, kaya kaba mung hkrum mat wa ai, shing re nga yang ai, shi n rai dum nna, anhte hpe nyem na matu, gap hkat jahkring ga nga na, saw ai lam nga ai. Rai timung, shi wa, ye, mung masa hku na jahta na ndai mung, ye, shi n myit ai. Mai sa shanhte hpe anhte san ai, san ai lam ni, ye, anhte KIO ngu ai hpe, ye, လက်နက်ကိုင်ပဋိပက္ခ sha re ai, ye, nga jang gaw, ပြည်တွင်းစစ် ngu n hkap la ai re majaw gaw, mai sa, KIO ngu ai ndai hpe, ya na nanhte Tingsin a asuya nnan ni gaw, mung masa bandung tawn ai uhpung re i, n re i ngu hpe, ginhka la lu na, dai hku na sawn ma a kun, hkap la ma a kun, ye, shing n rai, laknak lang nna, ye, lachyum n pru ai, mung masa bandung n nga ai sha, lang su gubrawng ai hpung re ai kun ngu ai ndai hpe, shi gara hku hkap la ngu hpe, chye na matu, KIO hpe gara hku na hkap la n ta, ngu na san ai. Ga san dai mung n htai lu ai, san dai. Bai sa, munghpawm ndai hpe shangai shalat dat ai gaw, Panglung ga sadi, ga shaka hte re. Ga sadi, ga shaka ndai hte munghpawm hpe shangai wa re majaw, munghpawm n rai sani, Panglung ga sadi ndai gaw, lachyum n pru sani, n hte n tsai, nanhte gara hku yu shapraw ai, ngu na san ai. Dai mung, n tsun gaw i. Nanhte ningshanye, ningshanye nga, gap hkat jahkring ai, 17 ning taw anhte gap hkat jahkring saga ai. Gap hkat jahkring da ai kaw tawn kau ai, mung masa shaga de n lung hkraw mat ai. Gap hkat jahkring ai dai kaw ai, htaw mung masa shaga de lung saga nga jang ai, နိုင်ငံရေးအစိုးရ တက်လာမှ nga, နိုင်ငံရေးအစိုးရ lung ai lam mung n nga, shanhte ဗိုလ်ချုပ် ni hkrai bai dung mat jawng ai shara hkrai, လွှတ်တော် hta mung, လွှတ်တော်ဥက္ကဋ္ဌ ni mahkra shanhte ဗိုလ်ချုပ် ni re, shinggan hkying hkying na dung ai sha shai ai, hpyen hkying n hkying ai re, shanhte ဗိုလ်ချုပ် ni a re. သမ္မတ ဦးသိန်းစိန် nga ဗိုလ်ချုပ် sha re, ဒုတိယသမ္မတ သီဟသူရ တင်အောင်မြင်ဦး nga ဗိုလ်ချုပ် sha re. ဝေါရ ကျမ်းထုတ်တဲ့ ဝေါ na, သိန်းဇော် law, ချင်း law, nga dai ni mahkra gaw, ဗိုလ်ချုပ် ni rai. Dai jang, nang hpyen dap de htum ai ni ဗိုလ်ချုပ် ni re, ကျမ်းထုတ်, နိုင်ငံရေးပါတီ de lawm ai ni ဗိုလ်ချုပ် ni re, အစိုးရ nga de mung ဗိုလ်ချုပ် ni re, လွှတ်တော် nga de ဗိုလ်ချုပ် ni re, hpan shai. Dai majaw gaw, mung masa အစိုးရ ngu na re mung n nga. Dai majaw anhte hpe gap hkat jahkring na, mung masa de n woi lai ai re majaw gaw, mai sa nanhte ningshanye ngu gaw, hpa hpe tsun mayu ta? Gap hkat jahkring ai hpe ningshanye rai sai, English hku na gaw, peace ngu hte ceasefire ngu, gap hkat jahkring ai hte ngwipyaw simsa lam ngu rai sai. Shanhte lang ai ga gaw, ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး pyi nga ai. Dai zawn re majaw gaw, anhte gaw hpan kru re shaloi shi san yu. Dai majaw gaw, ya ndai gaw, anhte galaw lai mat wa bungli yi ngam gaw, nu wa ni ya grau na byin nga gaw, dai shaloi ten kaw na, shang mat ndai ni gaw da, gap hkat jahkring n hkraw ai, da, du ladi hku nna, mung shawa hpe woi jam jau ai, nga ai. Dan nga ni rawng pru wa, gap hkat jahkring ai ngu wa, lachyum n pru yang ai, n mai ai majaw, n woi di ai ndai hpe n kawm ai gaw, wora Myen အစိုးရ ni pyi gaw, grai she myit mai nga, myit she kaja nga ma ai. Gap hkat jahkring na mung masa jahta ga ai nga, htani htana na simsa lam, ngwipyaw lam hpe shabyin ga, galaw ga nga nga le nga, ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး ngu wa, anhte ga hku nga wa, htani htana na ngwipyaw simsa lam rai nga. Nye ni tsun ai ni dai ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး ngu dai hpe, ningbaw kaba zawng hkra du hkra sa lawm ai, tai kaw na zuphpawng gaw, ဗိုလ်ချုပ်, ဒုတိယဗိုလ်ချုပ်ကြီး ရဲမြင့် ya မန္တလေးတိုင်း na ဝန်ကြီးချုပ် galaw taw nga ai, dai ဗိုလ်ချုပ် ရဲမြင့် nan tsun ai re. ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး ဆိုတာ လက်နက်အပြီးအပိုင် စွန့်ခြင်း ဆိုတာ လက်နက်ချရေး မူရတယ်။ Dai majaw, Myen ga hku na lang ai dai wa, ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး ngu wa, lachyum hku na wa, wow, kaga law, grai hkrit ra ai baw, hpyi hpai let, sawn ndang hte bung ai, she rai nga. Ga lachyum gaw ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး dai, htani htana na ngwipyaw simsa lam da. Shabyin ai gaw anhte hkawng tu mat hkra, shanglawt dap hpe laknak hpyu kaw na baw, namyan daw ai amu ai re. Dai hpe anhte hkap la nga i? Ndai rai nga. Dai majaw, nanhte ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး nga mi BGF ten tau dai hku nga ndai. Ya, gara hku lachyum shaleng n ta? Gara hku lachyum hta na? KIO ngu ndai hpe mung masa hpung ngu hku na nanhte hkap la ma ni, n hkap la ma ni, tsun yu mu. Gap hkat jahkring ai ngu ndai hpe, lachyum gara hku hta ai. Mung masa de n woi lung kraw kraw re, mung masa de n woi shalu sha, gap hkat jahkring ai dai hpe, shanhte gaw tsun jang gaw ning nga ma ai. ဘယ်နေရာမှာ သေနတ်သံမြည်လို့လဲ။ တန် ဘယ်နေရာမှာ တိုက်ပွဲဖြစ်လို့လဲ။ ငြိမ်းချမ်းနေပြီပဲလား။ လူထုကလည်း ကောင်းရောင်းကောင်းဝယ် သွားလာနေလို့ ရနေပြီပဲ၊ ငြိမ်းချမ်းနေပြီပဲ၊ မလိုတော့ဘူးလား။ အန်ချေယ ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်ငို့ အန်ချေယ မုန်တန်ချာရှုဝါ တန်းတူရေးငို့တဲ့ စက်ပေါ်ဘူးဆိုနေ ဒါပြော ကပ်ခတ်တခရင်ငယ် ndai wa ရှေ့နောက် ငြိမ်းချမ်းရေး ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး ရဲဝါနာတဲ့ ငို့ လမ်းလာတခါလမ်းတဲ့ ဖဲရဆိုနေ ဒါကြောင့် လကြမ်းရန်ကို BCS တဲ့ ကစားဖုံ BCS မူဘောကစားဖုံနေတဲ့ ပြည့်နေ မုံမဆာ ငို့တဲ့ဆဲငါ ရှီပဲစမ်းတတ်တယ်ရှိတယ်ကော ရှီ မစွန်ခေါ် ယန်ဒဲကော August 11 က ခုမိုင်ရှိပါ အန်ဒဲစမ်းတတ်တဲ့ ကစားနေပဲ ဒဲကောအချီဒါနာ ဒဲကောအချက်ကလမ်းနေရဲ့ နုဝမုံရှဝနေကောမေကော မြေနေဝမုံမဆာရှိကားက နိုင်ငံရေးဆွေးနွေးရအောင် ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေးရအောင် လုပ်ရအောင် အပစ်အခတ်ရပ်ရအောင် ငါရှိလဲကော နာဒဲကပရောဝဲကောမင်းချေနာ ဒဲကြောင့်ဒဲကော အန်ချေရဲ့ ရှေ့မုံမဆာငါကော ပန်းလုံးကောမပတ်ဖာမုံမဆာရဲ့ ကကြာဝါ ကျက်တဲ့ ရဲ့ မုံမဆာခုနာရှိကားဝါမျိုးကုငွဲ အန်ဒဲပဲ အန်ဒဲကင်ခါနာမတူ ကင်ခါလာနာမတူ ကဆန်းဆန်းနဲ့ရှိလဲကော ချီထိုင်ရမှာတဲ့ရဲ့ကြောင့် ထိုင်မမကမရဲ့ ထိုင်ရနေတာထိုင် အန်ဒဲပဲရှိလဲအန်ဒဲဆန်းနဲ့ လာပဲရချီတဲ့ ကြာကြာမချီ 2011 ning, August 1 ya shani, bai hkrum ai shaloi, tinang maga na tsun ai hta, myit hkrum ga sadi sen htu lu na matu, tinang maga na chye mayu ai lam ni hpe asan sha chye tawn ra ai majaw, ga san hku hpe san ai shaloi, san ai lam galaw ai, ga san langai, နိုင်ငံတော်အစိုးရသစ်အနေနဲ့ KIO အား မည်သို့သဘောထားသည်၊ မည်သို့အဆင့်အနေဖြင့် သတ်မှတ်သည်ကို သိလိုပါသည်။ 2011 ခုနှစ် မတ်လ 31 ရက်နေ့ထုတ် မြန်မာ့အလင်းသတင်းစာတွင် ဖော်ပြထားသော နိုင်ငံတော်သမ္မတကြီး ဦးသိန်းစိန် ပြောကြားသည့်မိန့်ခွန်းတွင် ကျွန်တော်တို့အစိုးရအဖွဲ့အား လွှတ်တော်အတွင်းရှိ နိုင်ငံရေးပါတီများ၊ လွှတ်တော်ပြင်ပရှိ စိတ်ရင်းစေတနာမှန်ကန်တဲ့ နိုင်ငံရေးအင်အားစုများ၊ အရပ်ဘက်လူမှုအဖွဲ့အစည်းများအားလုံးနဲ့ ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်သွားမှာဖြစ်ကြောင်း ကတိပြုပြောကြားလိုပါတယ်လို့ ဖော်ပြပါရှိသလို၊ လွှတ်တော်ရေးရရှိပြီးနောက်ပိုင်း လွတ်လပ်ရေး လွတ်လပ်ရေးရရှိပြီးနောက်ပိုင်း တိုင်းပြည်ကို ပြန်လည်ထူထောင်ကြမည်မယ့်အစား ဝါဒစွဲ၊ ဂိုဏ်းဂဏစွဲ၊ လူမျိုးစွဲတွေကြောင့် လက်နက်တွေစွဲကိုင်ပြီး တိုင်းရင်းသားချင်းချင်း သွေးချောင်းစီး တိုက်ပွဲတွေ ဆယ်စုနှစ်ငါးခုလောက် ဖြစ်ပွားခဲ့လို့ ပြည်သူတွေ ဒုက္ခပင်လယ် ဝ့ခဲ့ကြရတာကိုလည်း ကိုယ်စားလှယ်ကြီးများအားလုံး အသိပဲဖြစ်ပါတယ်လို့ ဖော်ပြထားပါတယ်။ ဒါကြောင့် နိုင်ငံတော်အစိုးရသစ်အနေနဲ့ KIO ကို ဘယ်လိုသတ်မှတ်ထားသလဲဆိုတာကို သိရှိလိုခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ နှစ်ခေါက် နိုင်ငံတော်အစိုးရသစ်အနေနဲ့ ပင်လုံကတိကဝတ်နဲ့ ပင်လုံစာချုပ်အပေါ် ဘယ်လိုသဘောထားသလဲဆိုတာ သိလိုပါတယ်။ မဆို KIO ညှိနှိုင်းဆွေးနွေးမှုအပေါ် ဘယ်သူ ဘယ်အဆင့်ကနေ တာဝန်ခံသလဲဆိုတာ သိလိုပါတယ်။ ပထမပိုင်းမှာ ခိုင်မာတဲ့သက်သေနဲ့ လက်မှတ်ရေးထိုးဖို့ ဆွေးနွေးလာတဲ့အခါ ဦးသိန်းဇော်က သူဟာ မြစ်ကြီးနားမြို့နယ် ကိုယ်စားလှယ်တစ်ဦးအနေနဲ့ ကချင်ပြည်နယ်ကို လာရောက်ရင်း ကြုံလို့ ပါဝင်ဆောင်ရွက်ခြင်းသာဖြစ်တယ်လို့ ပြောဆိုလာပါတယ်။ နောက်ပိုင်းမှာလည်း နိုင်ငံတော်ပိုင်းနဲ့ နီးစပ်ဝန်ဆောင်မှုရှိသည့်အပေါ် အခြေခံ၍ စေတနာဖြင့် ပါဝင်ဆောင်ရွက်ပေးခြင်းသာဖြစ်တယ်လို့ ပြောလာပါတယ်။ ဒါကြောင့် ဒီမေးခွန်းကို မေးရခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ မလီ အစိုးရသစ်အနေနဲ့ ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေးဆိုတဲ့စကားကို ဘယ်လိုအဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ဆိုပါသလဲ။ ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေးရရှိဖို့ ဘယ်လိုဆက်ဆောင်ရွက်သွားမလဲဆိုတာ သိလိုပါတယ်။ မငါး နှစ်ဖက်သဘောတူညီချက်စာချုပ် လက်မှတ်ရေးထိုးခဲ့ရင် သက်သေမလိုအပ်ဘူးဆိုရင် ဘယ်လိုပုံစံနဲ့ ဆောင်ရွက်သွားမလဲ၊ ဘယ်လိုစနစ်နဲ့ သတင်းထုတ်ပြန်သွားမလဲ၊ ကတိဖျောက်ဖျက်သူကို ဘယ်လိုအရေးယူမလဲဆိုတာ သိလိုပါတယ်။ ကိုး KIO နဲ့ မြန်မာတပ်မတော်ကြားမှာ ဖြစ်နေတာ ပြည်တွင်းစစ်ဖြစ်နေပါတယ်။ တကယ်လို့ ဒီထက်ပိုပြီး တပ်အင်အားတွေ တိုးလာမယ်၊ alaw ayin hte စစ်ဆင်ရေး လုပ်လာမယ်ဆိုရင် ညှိနှိုင်းဆွေးနွေးရေးကို ဦးတည်နေတာမဟုတ်ဘဲ ချေမှုန်းရေးဖြစ်တယ်လို့ အဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ဆိုရမှာဖြစ်ပါတယ်။ Ndai ga san na mahtai ni hpe asan sha chye yang she, sen htu ai madang de du lu na re lam tsun sai. Ndai gaw, dai ni nu wa mung shawa ni hpe, anhte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti kaw nna, rang lang masa ngu ai, dai ni na ga gaw transparency, transparency ngu ai re, rang lang masa anhte ga hku na gaw, rang lang masa hte anhte gara hku na lahkam woi htawt nga, gara hku na woi awn nga, anhte dai ni na rawt malan ndai hpe, gara madang hku nna e, woi sa wa nga ai ngu hpe e, chye shangun mayu ai. Hpa majaw nga, wora myu mare kaba de nga nkau mi gaw, mara shagun ai, mi a tsun ai de rai. တစ်နိုင်ငံတော်အစိုးရဟူနာ အစိုးရ hku na gaw, gap hkat jahkring tawn na, mung masa jahta ga nga ai, ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး lu hkra, jahta ga nga ai, lawan gap hkat jahkring na, lawan jahta ga nga nga sai le, nga ai. Rai tim, dai gaw e, 5 မျက်နှာ ntsa e gaw kagyin jai re, kagyin jai a kata gaw 5 မျက်နှာ rawng nga ngu ndai hpe, anhte chye re majaw gaw, mai sa, anhte hpe mung masa shaga na nga jang e, Panglung kaw e npawt nhpang ai mung masa re i? Hpa majaw nga yang e, munghpawm ndai gaw Panglung hte she shangai shapraw dat ai munghpawm re ai majaw gaw, Panglung kaw e n madi ai sha, npawt nhpang ai sha, shaga ai mung masa, shi shabyin mayu gaw, 1208 ning na, နာဂစ်အခြေခံဥပဒေ ngu ai, ndai kaw e, ndai shang wang kata gaw, anhte matu hpa mung n lawm ai, hpa mung n mai lu ai gaw, ndai kaw e shaja nna e, shawam kau ai gaw mung masa rai nga i. 2008 အခြေခံဥပဒေဘောင် kata kaw na နိုင်ငံရေး rai nga shi tsun mayu ga. Anhte ra gaw dai n re, dai gaw anhte matu hpa lachyum n nga. Re majaw gaw, Panglung kaw e hkye hkan ai, Panglung myit hkrum ga sadi, munghpawm hpe shangai dat ai ga sadi ndai kaw na hpang ga, shaloi she anhte a matu ahkaw ahkang lam ni hte seng nna e, pru wa mai ai re majaw gaw, ndai kaw tsun madi ra hkat ai gaw, Panglung ngu na san hkat ra gaw, ndai lam re. Dai majaw gaw, anhte KIO hpe သောင်းကျန်းသူ, shing rai ya, အကြမ်းဖက်သမား, လက်နက်ကိုင်ပဋိပက္ခ byin ai re, ပြည်တွင်းစစ် n re, ပြည်တွင်းစစ် nga jang gaw, mung masa hku jahta ra re majaw gaw, shi mung masa hpe n kam tsun jahta majaw gaw, ndai လက်နက်ကိုင်ပဋိပက္ခ ai re, dan nga. Rai nna, bai jahta wa shaloi mung, mai sa ndai ya jahta lam hpe gaw, သမ္မတ kaw na lit la re ni? Atsawm ya lit hkam ai, တာဝန်ခံမှု ngu ai, lit hkam ai gaw re ni ngu yang e, dai mung i, mayat nang gaw tsun ai, ting zaw wa i, san san rai jang gaw, shi gaw Myitkyina myu ni, လွှတ်တော် ကိုယ်စားလှယ် re ai majaw, ကြုံလို့ nga i, ang na, Myitkyina wa du ang na, စေတနာ de shang lawm ai re ai zawn zawn, သမ္မတ wa kaw na matsun ai n re ai hku nna, zawn zawn bai rai ma sai i. Hpang jahtum gaw amyu myi bai nga, နိုင်ငံတော်အပိုင်းနဲ့ နီးစပ်ဝန်ဆောင်မှုရှိတဲ့ အခြေခံ၍ စေတနာဖြင့် ပါဝင်ဆောင်ရွက်နေခြင်းသာဖြစ်တဲ့ palye palau nga na hpe shaga ma ai. Dai zawn re nga yang e, သမ္မတ wa kaw na hkrat sha, matsun amying hte du pru ai, anhte a shanglawt ginjaw hte tsun shaga na matu, သမ္မတ wa nan pahkam nga nga hte dat dat ai, dat kasa hpung re ni ngu na tsun yang pyi gaw, de gaw htaw ai nga, dan re ni hte gara hku na sen htu na, anhte sen htu saga nga yang mung, shanhte gaw n htu ga bai nga, n htu nga jang gaw, hpa n ngang kang ai amu, hpa sakse sakran kata re ai amu, byin taw nga. Dai majaw ndai hku na san hkat re gaw, hpa mahtai n jaw ai gaw, hkring mat wa ai, August shata na amu gaw dai re, dai ni, ndai gaw anhte a galaw lai wa, ginjaw woi hkawm woi sa wa nga, labau hta, ginjaw woi hkawm ai gaw jaw nga ni, n jaw nga ni, rai nga ni, n rai nga ni, gara hku na tsun shaga bawng ban lai wa sai kun, ngu ai ni, ndai hpe chye lu na matu, labau daw hpe lahtang hta nna, bai jahprang hkat ai lam re, rai sai, ndai gaw ai, ndai hku na ya tsun ai hte nan anhte matu hpa akyu n nga majaw, anhte Anhte bai, ye, bai matut gasat sai. Matut gasat ai lam ye grai bai na wa sai. Shaloi e, shanhte hku na bai, kalang mi bai tsun shaga na matu, tsun paw ye, tsun wa. Shaloi gaw, shanhte a ye tsun shaga na matu, ndai dat kasa hpung ni bai hpaw shabawn ai laika ni tara shang shapraw wa masai. Anhte hpang de mung, ye tara shang laika ka ai lam ni galaw wa masai. Ye. Bai hkam e, gara shara kaw shaga ga, nga shaloi, anhte gaw, ye, mung masa shaga ga, chyu ngu ai. Mung masa shaga ga ngu nna e, ye, tsun lai, tsun taw nga hku re. Ndai lang na tsun shaga hta gaw, mung masa e, နိုင်ငံရေးနည်းလမ်းဖြင့် ye, ဆွေးနွေးရအောင် nga ye, ndai tsun wa. Mung masa hku na tsun bawng ban ga nga ga si gaw, lawm gaw lawm nga sai. Rai nna, mung kata kaw n bawng ban ga, mung kata kaw bawng ban ga ngu wa, nanhte mung anhte shinglam n lu jaw ai, anhte mung nanhte shinglam n lu jaw ai. Dai majaw gaw, maigan mungdan langai ngai kaw bawng ban ga ngu shaloi, Miwa mungdan, ye, Ruili shing rai jang ai, Mangshi kaw bawng ga ngu na jahkrup ai shaloi gaw, Ruili kaw madaw, di ga mat na e, tsun wa hku re. Dai majaw, ndai lang na bai tsun shaga ai shaloi e, laklai wa lam kaw gaw, mung masa shaga ga ngu ai ga si ndai hpe, shanhte n-gu aga hte, laika ga si hte nan tsun shaga pru wa hku rai manu ai. Rai nna e, maigan mungdan kaw bawng ga nga shaloi gaw, hka madi n shawn re, kachyip n na ra ai shanhte, kachyip n na ra, ပြည်တွင်းဒေသ kaw, di na re, ပြည်တွင်းဒေသ kaw nga jang, anhte hkrup sha yu sai. O, မြောက်ပိုင်းတိုင်းရဲ့ တိုင်းမှူးက မိုးကြိုး စစ်ဆင်ရေး ခန်းမ nga ye, dai hte EF re dai kaw na, တိုင်းမှူး a gaw hpa, တိုင်းမှူး shi gaw ye, Punghkum mung le laklai hkra tsaw gaw dung, anhte kaga ni gaw le Myen re gaw ye, dung ding de nna, shanhte tsun ai hpe sa madat la la re sha rai mat wa. Dan di nna ye, grai zawng tawn ai kata gaw, shanhte hpyen hkying hte, anu mana sa la nang lang na zawng tawn ai kata gaw, anhte gaw hkying hkyung rai la, hku na ye shinggan hkying hte rai nna, galaw ra re ai ni anhte tsawmra lam e katu sha sai. Dai majaw gaw, ndai lam gaw, maren mara, တန်းတူ nga re ai majaw, anhte hpa mara lu ai, maren mara, mara lu ni pyi gaw grai, gawng taw nga ma gaw, anhte mara n lu ni gaw, hpa gawng hkrit ra, maren mara re hku na, dinghtawng re hku na, tsun shaga lu hkra, maigan mungdan e tsun shaga ga, ngu nna re. Mung masa tsun shaga na ngu ga si ndai, lawm ai kun, n lawm ai kun? Mung masa tsun shaga na ngu ai ndai, rai ra ai. Mung masa tsun shaga na nga di pyi gaw, 1200 ning na, ndai n mai byin ai. 1200 ning na shagrin ai, npawt nhpang tara upade kanu ndai kaw e, mahta na ndai kaw e, npawt na e, nga jang e, anhte hpa n mai byin mat na re. Dai majaw gaw, anhte gaw panglung ngu ai ga si hpe grai lang ai, panglung, panglung ngu ai, panglung kaw e, ndai munghpawm hpe gaw gap na matu, myit hkrum laika jawm ka hkat ai, ndai panglung, ga sadi, ndai hpe e, lang ga, ndai panglung myit hkrum lam, panglung myit dat ndai hte e, rai ga, dai yan nang gaw, munghpawm a dinghku majan ndai hpe e, gara hku na mung, lu sadin na n re, ngu nna re shaloi gaw, Nungba shata, Nungba shata 29 ya shani e, ndai, ningbaw kaba woi awn ai, Sara Sumlut rai, ndai KC amu madu rai rai na, lawm ai, hpung hkun na ai, nnan, mung masa shaga na matu, nhpaw hku na sa galaw ai zuphpawng rai u ga, ngu na ningbaw kaba nan lawm ai hku nna e, anhte Ruili kaw e, hpawng lu hku re ai. Wora, ningbaw kaba kaw na e, rai shangun ai. KIO နဲ့ အစိုးရသစ်ရဲ့ ကိုယ်စားလှယ်များ တွေ့ဆုံဆွေးနွေးခဲ့ကြသလို ကျွန်တော် KIO ဥက္ကဋ္ဌအနေနဲ့ လက်မှတ်ရေးထိုးပြီး နိုင်ငံတော်သမ္မတ ဦးသိန်းစိန်ဆီကို စာရေးအကြောင်းကြားခဲ့ပြီး ဖြစ်ပါတယ်။ KIO ရဲ့ လိုလားချက်များကို ကချင်ပြည်နယ် တည်ငြိမ်အေးချမ်းမှု ညှိနှိုင်းရေးအဖွဲ့ ခေါင်းဆောင် ဗိုလ်မှူးကြီး သန်းအောင်အဖွဲ့နဲ့ တွေ့ဆုံစဉ်မှာ အပြည့်အစုံ တင်ပြခဲ့ပြီး ဖြစ်သည်သာမက နေ့စွဲ 2011 ခုနှစ် နိုဝင်ဘာလ 15 ရက်နေ့ KIO ဥက္ကဋ္ဌမှ သမ္မတ ဦးသိန်းစိန်အား လိပ်မူပြီး ရေးသားတဲ့ စာထဲမှာလည်း ထပ်မံတင်ပြထားပြီး ဖြစ်ပါတယ်။ 2011 ခုနှစ် နိုဝင်ဘာလ 19 ရက်နေ့မှာ KIO ဒုတိယဥက္ကဋ္ဌ ဦးဘန်လ ဦးစီးတဲ့အဖွဲ့နဲ့ ဝန်ကြီး ဦးအောင်မင်း ဦးဆောင်တဲ့အဖွဲ့တွေ ထိုင်းနိုင်ငံမှာ တွေ့ဆုံဆွေးနွေးခဲ့ကြပြီးလည်း ဖြစ်ပါတယ်။ KIO ရဲ့ သဘောထားအမြင်ကို ထပ်ပြီး ပြောလိုပါတယ်။ ၁၊ ကချင်ပြည်နယ်သာမက ရှမ်းပြည်နယ် ကချင်လူမျိုးများ နေထိုင်ရာဒေသများမှာ ဖြစ်ပွားနေတဲ့ ပြဿနာရဲ့ အရင်းခံအကြောင်းတရားကို ဆန်းစစ်ကြည့်မယ်ဆိုရင် နိုင်ငံရေးစနစ်ကြောင့် ဖြစ်ပွားလာရတဲ့ ပြဿနာ ဖြစ်ပါတယ်။ ၂၊ နိုင်ငံရေးကြောင့် ဖြစ်လာရတဲ့ ပြည်တွင်းစစ်နဲ့ ပြဿနာအားလုံးကို နိုင်ငံရေးနည်းလမ်းဖြင့် ဖြေရှင်းရန် လိုအပ်ပါတယ်။ ၃၊ စစ်ရေးနည်းနဲ့သာ ဆက်လက်ဖြေရှင်းသွားမယ်ဆိုရင် ပြည်တွင်းငြိမ်းချမ်းရေးကို တည်ဆောက်နိုင်မှာ မဟုတ်ဘူးလို့ ယုံကြည်ပါတယ်။ ဒီကနေ့ ခုလိုတွေ့ဆုံတဲ့အချိန်မှာ တစ်ဖက်နဲ့တစ်ဖက် ပိုမိုရှင်းရှင်းလင်းလင်း ဆွေးနွေးနိုင်ဖို့ ရည်ရွယ်တာကြောင့် KIO ဥက္ကဋ္ဌအနေနဲ့ ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင် လာရောက်တွေ့ဆုံခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် KIO ဥက္ကဋ္ဌအနေနဲ့ ဒီကနေ့ တောင်းဆိုလိုတာကတော့ နိုင်ငံရေးနည်းလမ်းဖြင့် ဖြေရှင်းနိုင်ရန် နိုင်ငံရေးဆွေးနွေးမှုများ စတင်ပြုလုပ်သွားဖို့ အလေးအနက် တောင်းဆိုအပ်ပါတယ်။ Ndai gaw, Nungba shata 29 ya shani, Noa mungdan, Ruili myu kaw ai, ningbaw pa nan woi awn nna, npawt di dun dat ya rai u ga, mung masa hkun na e, tsun shaga bawng ban lu ai, mung masa hkun na mahtai tam lu ai, zuphpawng ni matut n di rai mat wa sa u ga, ngu ai hku nna yaw shada nna, ningbaw kaba nan tingnyang sa dum na e, tsun shaga nna, laika hku nna mung, ka tang ai hku nna mung, ka hta e, mung dinghku majan ndai wa e, ndai gaw Shan pyi ne ngu nna tsun da, Shan pyi ne wa sub-state hpe tsun ai, anhte dingda ginwang ginjaw hpe tsun ai re ai ndai wa e. Ndai majan byin taw nga ndai a, manghkang lam ndai ni mahkra gaw, mung masa a majaw she re. Dai majaw gaw, mung masa a majaw byin wa ai mung dinghku majan a manghkang yawng mayawng hpe, mung masa ladat hte hparan ra ai ngu nna ndai kaw bai kalang mi bai ka dang da. Ndai kaw ai ningbaw kaba wa madi ai mung, August shata hta ndai Kachin pyi ne ndai နယ်စပ်ရေးရာဝန်ကြီး rai nga, ဗိုလ်မှူးကြီး သန်းအောင် hpe mung, ndai gaw ai, hkum hkum tsup tsup tam dat chyalu re nga gaw, myit tsun ai hte maren anhte KIO hpe gaw mung masa bandung nga ai wuhpung hku na mu ma ni? Panglung ga sadi a ntsa gara hku mu ma ni? Gara hku yu shapraw ma ta? Nanhte a ndai ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး ngu hpe, ndai asuya nnan gaw gara hku na bai lachyum hta ma ta, ngu ai zawn re ni mahkra e, mahkra san dat chyalu re, laika de san dat chyalu re. Ndai ni hpe ndai gaw bai wa madi ai re. Hpa majaw nga nga ai, bawng ban ganrat ai lam ni gaw mahkra gaw, matut mahkai lam nga nga hte galaw mat wa re ai majaw gaw, nang na mani mana na, 18 ya hte 19 ya shani na, ndai bawng ban zuphpawng hpe sha kalang ta madi na tsun jang e, labau n nga sha, matut n nga zawn re hku na byin mat wa majaw, ndai daw hpe mung wa shaleng taw nga lam re. Ndai gaw e, ndai gaw e, Aung Thaung kaw na, နိုင်ငံရေးနည်းလမ်းဖြင့် nga, ndai, wora, September 18 ya shani na, December 18 ya shani, Ndai December 18 ya ndai gaw nang, Miwa mungdan Ruili myu gaw, nambat lahkawng lang na, sara wa sumlut gam, hpaji lam lit hkam, woi awn ai kasa hpung ni hte bai hkrum ai mani mana na rai sai ndai gaw. Ndai hkrum na hte seng na ai, Awng Tau wa, anhte KIO ukkata e, ngu kaba hpe e, ka lai ga, ndai hta e, naingan yi ni lan hpyin ngu lawm wa hpe e, madi madun mayu ya e, ndai hti dan na. ပြည်ထောင်စုသမ္မတနိုင်ငံတော်၊ ပြည်ထောင်စုအဆင့် ငြိမ်းချမ်းရေးဆွေးနွေးမည့်အဖွဲ့သို့ ဥက္ကဋ္ဌ KIO ရက်စွဲ 2011 ခုနှစ် ဒီဇင်ဘာလ 18 ရက်၊ အကြောင်းအရာ နိုင်ငံရေးအရ ညှိနှိုင်းဆွေးနွေးနိုင်ရန်အတွက် အကြောင်းကြားခြင်း၊ ရည်ရွယ်ချက်၊ နိုင်ငံတော်သမ္မတရုံး၏ 2011 ခုနှစ် ဒီဇင်ဘာလ 12 ရက် ရက်စွဲပါစာအမှတ် 112 ကွင်းစ 1 ကွင်းပိတ် မျဉ်းစောင်း 8 မျဉ်းစောင်း သမ္မတရုံး၊ 1၊ ပြည်ထောင်စုကြီး တည်ငြိမ်အေးချမ်းရေးနှင့် ကချင်ပြည်နယ်အတွင်းရှိ တိုင်းရင်းသားများ၏ အကျိုးအတွက် KIO KIA နှင့် နိုင်ငံရေးနည်းလမ်းဖြင့် ငြိမ်းချမ်းရေးဆွေးနွေးရန် ပြည်ထောင်စုအစိုးရအဖွဲ့၏ ကိုယ်စား ပြည်ထောင်စုအဆင့် ငြိမ်းချမ်းရေးဆွေးနွေးရေးအဖွဲ့အား နိုင်ငံတော်သမ္မတကြီးမှ သီးသန့်ဖွဲ့စည်းတာဝန်ပေးအပ်ထားပြီးဖြစ်ပါသည်။ 2၊ သို့ဖြစ်ပါ၍ ပြည်ထောင်စုအဆင့် ငြိမ်းချမ်းရေးဆွေးနွေးရေးအဖွဲ့နှင့် နိုင်ငံရေးအရ ညှိနှိုင်းဆွေးနွေးနိုင်ရန်အတွက် KIO KIA မှ ငြိမ်းချမ်းရေးဆွေးနွေးမည့်အဖွဲ့အား ဖွဲ့စည်းပေးနိုင်ပါရန်နှင့် ဆွေးနွေးမည့်အဖွဲ့အမည်စာရင်းရရှိပါက ပြန်ကြားပေးနိုင်ပါရန် ညှိနှိုင်းအကြောင်းကြားပါသည်။ Ndai gaw, ndai mani mana na zuphpawng byin wa na matu ye, hkyen lajang wa de na, နိုင်ငံရေးနည်းလမ်းဖြင့် ငြိမ်းချမ်းရေး jahta ga ye, ငြိမ်းချမ်းရေးဆွေးနွေးရန် nga ye, နိုင်ငံရေးနည်းလမ်းဖြင့် nga ye, ga jaw u wa masai. Dai hpang ma shanhte kaw na mung ye, Aung Tau, Aung Min, Ting Zaw, Aung Min, wunji sumpum sumpam lawm ai. Ndai media hpung ni hta, staff hpung ni hta nga jang sumpum sumpam wa re law, dan na hpaw shabawn ai, i mying hte hkrak hkrak, reng hte hkrak hkrak, appointment hte hkrak hkrak ai na anhte hpe jaw u wa masai. Dai hku na, ndai gaw ginrat taw nga ten na rai sai. Na anhte kaw na mung, Sara Sumlut Gam, Duba Lapai La, Duba Jinawng, Duba Nawbu, Duba Singhkaw, Sara Nawhtoi, ndai ni hpe, kasa hpung hpaw nna, Sara Sumlut Gam woi awn ai kasa hpung ngu nna, hpaw shabawn ai lam shanhte hpe bai jaw sai. Hpaw shabawn ai lam jaw nna, ndai 2012 ning, January shata 18 ya shani, Ruili myu de, Miwa mungdan Ruili myu kaw e, bawng ban na matu, jahpan sharang jaw hkat ai lam hpe galaw sai, ndai hpe jahpan sharang gaw, Myen maga na da, anhte maga na da, shi a rung hkrang hku na hkrak gaw nga ai rai timung, ndai hpe hti nga ai ten na wa majaw gaw, ndai hpe n hti sai. Rai na, ndai gaw, ndai hku na mung masa hku na bawng ban saga nga re ai majaw gaw, hpawt ni hpa 18 ya shani bawng ban saga nga na ye, shara ma, shaning nhtoi ma, ye, kadai kadai ngu dai hpe ma, anhte jahpan jaw na myit hkrum hkat sai re ai majaw, bawng ban saga nga ten hta, hpawt ni hpa bawng ban na yang e, dai ni na ten hta e, anhte mung shawa de e ndau shabra a lam, dai gaw mungkan ting de, anhte a mungdan kata ya n re ai, ye, mungkan ting de, Myen hku na ndau shabra a lam langai mi galaw ai. Dai gaw anhte ndai hku na hpang nga sai gaw, ye, nu wa mung shawa ni kaw na, dap shawa kaw na, n chye na ni gaw, ya ginjaw ni le gap gat jahkring na matu, bawng hkyen sai da hpang, ye, nya nga na tsun wa ai, ye. Dai hku n re ai, ye, gap gat jahkring na hte seng na, shanhte lachyum hta ai lam, anhte hta ai hte n bung ai re ai majaw, n mai galaw ngu ga anhte ginjaw